lamu makasi ye tate Molimo Santo yo tozali kati na ye abusani maluba na yote eluba yoke bolia kampe bomelaka nzut na makila mangai mpoti bokanisa ngai tangu nyosi bulia binu yango nkolo toluba nini bisto zara kuzungisa kabe matondo merci mingi nkolo Yesu Kristo mpona bulingo na yo maligre na lelo tozari kuchimi yibate ke Molimo Santo azali tata Simoni Kimbangu eluba yo mpe batu ya matima malamu bakoma yango na Jean chapitre 16 kasina lelo tozari kuyiba yete bolimisa biso ekumela biso yango mpe kulia biso yango kanisa biso nkolo bolinisa kundima na biso tolanda ndengi ye Molimo Santo za kutamrisa biso ke tokulunga papa topesi merci mingi mwamuke tosengi papa tikabopesa biso ikoki na kombio tata mwana mpe Molimo Santo Ngumba seye mwana ye mwanda velela matondo tuzivutula kwange tata nzamwe mfumo tusi tata mwanda mfumo yisunga yevo menga mame mabunkili munakumata beno basumuki lunkuikila lwanzitisa zevo tata betu twaye kama mvimba kwa beno ngewazi kutulombela mapa mveledi tata nsadisi wizili kwa beno bulavuzi kubike fulu bya beto tata nzambi nunguno nako na kusinini munabifulu andi kubika tata Simoni Kimbangu watu sukula muna menga mfumu Yesu mpasi kizimone vanza mpasi twankuikila beto mulabo tata latuyikama tusukula menga ilukulu lwanza mvimba lutukula bambute baleke nseda mbana tata tufuila kenda ngewa sensile vo ndangu ifuene lungindula muna mpasi ngizikulu mwene vanza izawu hudu ewunu tuluyindudi tukuyindudi mfumu Yesu tukuyindudi mpasi uzimone vanza muna beto twasukuka twatuvuluza muna mbiza wonsono ntangwa kuyafuana vo yambulangene dodi kila tata mikafiliste mwanda keza kwa beno sekakala yeno yakuele mvu nani tata Simoni Kimbangu waiza kwa beto jevo twaye kama mvimba kwa beno batatu tata zulutufuile nkenda lutukumika une lumikilungidi kina mpasa uzimone vanza menga mabunga lukulu kwanza mvimba nikulu lwanza mvimba tufuanisa munadia yenwa watukumika twakale ngolo sifuene munakulanda munantambi zako munankumba ngeseye mwanda velela tulombele mawonzo Nzambe wangai tikatema oyo yonso kanisina kabisu mamona na lulendo na binu mabondele malekia wa ose oki bisu bato pamba na misu na yo Nzambe na bisu tosengi na yo kita tolaksi yo gato tolaksi yo miel tikate gato wana yekuma musuni na yo ndenge yo mokulu bilaka na bapotre na yo miel wana yekuma makila na yo pate sukula bisu batata ba mama bana toye kutunda liboso na yo tosengi na yo ete oyo tomibongisi mpate tujwa njutu pe makila mayo tika obongo la bisu di bela tozalabana na yo yingilisa kimiana kati na mukili mubimba Afrique, Europe, Amerique, Asie na Oceanie lelo tokumi na passe à l'approche de l'an 2000 Nzambe wa biswa dikolo Nzambe wa biswa se
soko tiki biso tozali na ekimili mosusu te bobandeli ezali yo esuka mpe ezali yo pambola bamama pambola batata pambola babana oyo tomibongisi mpwa te tozwa nzutu mpe makila mayo sangisa biso esika moko tozala bana na yo ya solo totambulisa mosala na yo ya solo tookisa yo lisusu soni te tika te kimia na nkolo eumi na seko na nzutu mpe na milimu na biso banda lelo ti na suka na molongo na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu na elimu santo Kembo, Mea Kembo, Ye Mosa Nisi na Isu, Mea Kembo, Mea Kembo, Yegunga mi molwa ngako Mea Kembo, Mea Kembo, Ye Mosa Nisi na Yesu. Yensambu za mfumu wetu Yesu Kristu yezola kwa nzambi wa seto ye untu adu avumu ni mwanda velela yambula wakalanga yebetu ya muvu yavu. Amen.